Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat 1 ras 2. Njuah-njuah man banta kerina, malem ateta i bas penemani ras pengarah-ngarah Tuhan geluhta. Banci denga kita bengket ku berngi peempatken pekan penetalayanta, tentu e jadi sada keriahen man banta. Sekalianna kita ercakap kerna paksa si payo, e me paksa si ibereken Tuhan man banta lako si isi ras si pesikapken rikutken si ngena atena. Tek kita maka Tuhan enggo ngaturken kerina alu mehuli. Nari, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si kundul bas Kerajan Surga, melala bujur kata kami bas berngi sendah, Bapa. Sebab ja lias ras perkuah atendu tetap ngarak-ngarak geluhken kami bas wari sendah. Jenari enggo ka ipepulungndu kami i rumahndu si badia enda guna ngelakoken pekan penatalayanen si berngi peempatken. Bapa kami si Surga, erpengarapen kal kami, pesusurnulah Kesah Si Badiandu, gelah alu bage pekan penatalayanen si berngi peempatken enda banci erdalan alu mehuli. Enda pertoton kami enda Tuhan, seh reh kami Bam, gelang-gelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Sipuji ka Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 348, ayat 1 ras 7. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si ngaturken kerina paksa-paksa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap nehken keleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Erpalasken Johanes 2 ayat si peempatken. Guna ngaloi Kata Dibata enda, rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 335, si endeken bait si pemena ras si peduaken. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Pertoton mentasi paksa-paksa si ibereken Tuhan. Useken min keleng atendu man kami tep-tep erpagi-pagi. Gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah umur geluh kami. Bereken min kami kemalemen ate. Seri dekahna ras tahun-tahun kiniseran si enggo inanami kami. Cidahken min perbahanenndu man suruh-suruhenndu. Bere maka idah kesusuren kami kemulian kuasandu. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami. Gelah rulih kami i bas kai si idahiken kami. Sipuji ka Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 298, si endeken bait si pemena ras si peduaken. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat erpalasken 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9. 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9, bagenda nina Kata Dibata. Tapi o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun Bagi lit kalak si erpengakap bage, tapi saber ia nandangi kam, sebab la atena sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina njera i bas dosa-dosana nari. Seh jenda pemogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Sope kita bengket ku bas Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, erkiteken tuhu-tuhu tangkas igejapken kami lias ras perkuah ate Tuhan, maka i bas paksa enda pe kami perpulungen Tuhan, lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Bapa, ate kami genduari bengket ku bas ngogeken Kata Dibata i bas pekan penatalayanen wari si peempatken enda. Pasu-pasuNdu kami, Tuhan. Bereken Kam kepentaren KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah KataNdu si orati kami, banci e jadi gegeh si mbaru, jadi semangat si mbaru, bage pe nambahi pengangkan kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami selaku kalak si erkiniteken kempak Kam. Endesken kami, Tuhan, pertoton kami enda, erpengendes kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, bahan renungenta i bas pekan penatalayanen wari si peempatken enda ibuat erpalasken Pengerana 3 ayat 11 seh 15. Kitab Pengerana 3 ayat 11 seh 15 bagenda nina Kata Dibata. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen nginem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata, gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Mejuah-juah man banta kerina. I bas pekan penatalayanenta, wari si peempatken enda ngerana kita kerna paksa si payo, temata paksa si payo, ntah pe waktu, waktu yang terbaik. Adina lit min kesempaten man banta ibereken Dibata, banci kita mulihken ku masa lalunta, ntah pe banci kita memutar waktu, kira-kira lit nge hal-hal si atendu iubahndu i bas kegeluhenndu? Banci kesalahan di masa lalu, banci jadi kegagalan-kegagalan di masa lalu, si apai atendu si iubahken kita? Temata i bas wari enda emkapken paksa si payo. Tentuna secara sederhana mis kita rukur adi lit paksa si payo, tentu lit paksa si la payo. Pengerana 3 ayat 11 seh 15 enda ngerana kerna, adi sinen i bas ayat 1 nari, ngerana kerna kegeluhen enda erpaksa-paksa. Kai pe lit paksana, janah i bas ayat 11 seh 15 itekanken maka kerina paksa-paksa e jadi i bas paksa si payo. I bas ayat 11 ikatakenna, Dibata mereken kai pe i bas paksa si payo. Keriahen, kesehaten, kejuah-juahen, bahkan sakit, kecewa, kegagalan, susahta, senangta, e terjadi di waktu yang tepat, i bas paksa si payo nina. Sebab kerina si jadi ibereken Tuhan payung dalam waktu yang terbaik, waktu yang tepat, nina. Kita mengimani bahwa waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik, waktu Tuhan e me si tepatna. Tapi megati kita lupa, kepeken hari lepas hari, tiap-tiap wari e harinya Tuhan. Hari lepas hari e waktunya Tuhan. E maka adi sitarik sada garis lurusna, maka adi tek kita bahwa waktu Tuhan yang terbaik, maka kita pe harus mengimani bahwa setiap saat, setiap paksa-paksa e yang terbaik. Begitu. Jadi, secara imanta kalak Kristen, paksa si payo e bukan ketika seh sura-suranta, bukan paksa meriah siakap, bukan tupung kita lit i bas keadaan sehat, e paksa si payo. Tapi i bas paksa kita ngenanami si la bagi ukurta, i bas paksa kita ngenanami sada kegagalan, kecewa, e pe kepeken paksa yang tepat, begitu. Karena gelarna kegeluhen la mungkin kita senang-senang saja. Sieteh, pengerana ngatakenca maka sieteh si mehulina man banta ngenanami kesenangen-kesenangen geluh enda. Tapi namanya hidup tidak selamanya senang. La lalap berjalan bagi ukurta. Tapi i bas si la bagi ukurta e pe ternyata itu waktu yang tepat, begitu. Tupung la seh sura-suranta, e pe waktu yang terbaik, begitu. Bukan seolah-olah adina selama enda kebanyakan kita berpikir bagenda. Waktu Tuhan e tupung meriah ukur. Jadi tupung la meriah ukurta, belum waktunya. Tempa-tempa, belum waktunya Tuhan berbuat baik, begitu. Jadi, tempa-tempa Dibatata e kadang-kadang baik, kadang-kadang tidak baik, begitu. Tupung meriah ukurta Dibata baik, tupung sakit kita Dibata belum baik, begitu. Jadi, pekan penatalayanenta wari peempatken enda ningetken kita bahwa setiap saat kerina paksa e si payona. Jadi tupung sakit kam, je paksa si pasna kam sakit. Tupung kecewa kam, je paksa si pasna kam kecewa. Tupung meriah ukurta, je si pasna kita meriah ukur. Bage. Jadi, sada hal si luar biasa, ipeseh pengerana man banta bas wari enda, maka kai pe si ibereken Dibata, apapun yang terjadi dalam hidup ini, terjadi dalam waktu yang tepat. Begitu. Jadi i bas paksa si payo. Labo hanya si mehuli, tapi si la bagi ukurta pe ibereken Dibata e i bas paksa si payo. Jadi mungkin lit i bas kita si mungkin orang tuata enggo lebe ngadep ku Dibata, langa terterimanta, erkune-kune ukurta, ntah mang anakta enggo lebe ngadep ku Dibata, erkune-kune ukurta, bicara lenga min ndai, ula ndai min ndai, langa terterimanta. Enda mungkin sada banci pemahaman, pegangen man banta bahwa i bas kelawesen terjadina hal-hal si la bagi ukur, tapi e paksa si pasna bage. La lit waktu yang lebih pas, la lit paksa si lebih payo asangken e. Je enggo itetapken Dibata. Jadi, adina pengerana ndai ngatakenca, la lit kita si banci ngkurangi ntah nambahisa. Kai si enggo rencanaken Dibata, la lit si banci kita ngkurangisa ntah pe nambahisa. Jadi mari siubah cara pikirta bahwa baik yang kita suka atau tidak suka, e enggo iaturken Dibata terjadi di waktu yang Tuhan tentukan. La banci siundur, la banci sipegedang. Je ngenca waktuna, adi je nina Dibata, je. Dengan pemikiran bagenda, kita jadi geluh enda lanai lit penyesalenta, lanai erkune-kune lalap bage. Lanai bicara bage min ndai kuban, ntah la min ndai aku sakit, bicara bage min ndai aku, ntah la sakit mamaku, ntah bapakku, bage. Lanai kita erkune-kune, tidak lagi hidup dalam penyesalan, tapi kita lebih menikmati. Bage. Jadi, mungkin aku erbahan salah, tapi enda si terbaik, nggelahna ku lebena aku menjadi kalak si lebih baik, nggelahna aku terdalan robah, nggelahna aku terperobahi langkah-langkahku, dan lain sebagainya. Jenari selain ikataken pengerana ndai kerina si ibereken Dibata i bas kegeluhenta e terjadi bas paksa si payo, si menarik akap kami i bas ayat 14 ikatakenna manusia sitik pe la ngasup nambahi ntah pe ngkurangi si enggo itetapken Dibata. Ertina kai pe si terjadi i bas geluhta, kai pe si nanami kita i bas kegeluhenta, e 100% mutlak keputusen Dibata. 100% e terjadi atas kehendak Dibata. Jadi bagi kataken kami ndai, kehendak Dibata bukan hanya berbicara tentang kesuksesan, keberhasilan, keriahan ukur, tapi kegagalan-kegagalan, kecewa, sakit hati, sakit i bas proses kegeluhen. jadi bagian berharga guna membentuk kita jadi pribadi yang lebih baik. I bas kegeluhenta enda enggo irancang mutlak 100% atas kehendak Dibata, e maka harus ilakoken kita kemalangen man baNa. Pengerana ngatakenca, la masuk manusia nambahi ntah ngkurangisa, situhuna gelahna kita hidup erkemalangen man Tuhan, kita hidup berserah kepada Tuhan, bukan pasrah. Labo ia, uga kari enggo aturken Dibata, uga kari enggo aturken Dibata, tidak. Tapi kita hidup erkemalangen atau berserah kepada Tuhan, kita melakukan segala sesuatu menurut versita dengan yang terbaik, begitu. Jadi, adi erdahin kita, sidahiken dahinta e alam cara yang terbaik yang kita tahu. Adina kita erlajar, ya erlajar dengan cara terbaik yang kita tahu. Selaku orang tua, jadi orang tua yang terbaik menurut kesanggupan, kepentaran kerina. Dan kita berserah hasilnya, kulakukan yang terbaik, hasilnya enggo terserah kepada Dibata. Bage kalak si erkemalangen man Dibata. Jadi, lanai sistem memaksa Tuhan. Aku enggo kudalanken usahaku enggo bagenda-bagenda, Tuhan, maka hasilna harus bage. Karena semakin kita memaksakan kehendakta, semakin kita memaksakan keinginanta, maka semakin jauh kita dari kebahagiaan. Begitu. Karena apa yang kita kehendaki belum tentu yang terbaik man banta, tapi apa yang Tuhan tetapkan, itu sudah pasti menjadi yang terbaik man banta. Begitu. Ngerana kita kerna erpaksa-paksa, kita perlu meyakini maka kegeluhen enda enggo irancangken Tuhan alu payo. Paksa si payo e ngerana maka apapun yang terjadi dalam hidupta e enggo irancangken Tuhan alu payo. Jadi tugasta menjalani hidup enda alu payo, menjalani hidupta alu kiniteken si payo. Kegagalan, kesalahan di masa lalu, e pe jadi bagian si berharga nandangi kita, nandangi geluhta, nandangi masa depanta. Jangan hidup dalam penyesalan. Waktu Tuhan e adalah yang terbaik. Setiap waktu adalah waktunya Tuhan. Jadi setiap waktu adalah waktu yang tepat. Kerina paksa, e paksa si payo. La lit si metersa, la lit si ndekahsa. Bagi si ikataken Petrus nai, Dibata la pernah melek. Nehken padanna. Dibata la pernah melek mbereken pasu-pasuna. Jadi tidak ada yang terlambat, tidak ada yang terlalu cepat. Semua terjadi i bas paksa si payo. Bagi ukur ntah la bagi ukur, senang ntah sakit ia, kerina e jadi i bas paksa si payo. E maka ernalanlah ku bas sura-sura Dibata, jenari dalani geluhta alu cara si payo. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem ate kami, Tuhan, erkiteken kataNdu i bas wari enda mpersingeti kami, maka waktu-waktu kegeluhen kami e enggo iaturken Tuhan alu mehuli. Ajari kami, Tuhan, mengimani, ajari kami meyakini maka kerina paksa-paksa si jadi bas kegeluhen kami e terjadi atas kehendak Tuhan, maka alu bage Bapa, la gentar kami ndarami kegeluhen kami, la mbiar pe kami ndalani wari si pepagi erkiteken sada kiniteken kami, kerina jadi bas kegeluhen kami, i bas paksa si payo, rancangen Tuhan, la pernah gagal. Ajar kami, Tuhan, gelah kami tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan, tuhu-tuhu berserah nandangi Tuhan, jenari kai si suraken kami i bas kegeluhen kami, ajari kami, gelah e pe sentudu ras sura-sura Tuhan. Gelah alu bage Bapa, kami pe ngejapken maka Tuhan nemani kegeluhen kami, nandangi teman-teman kami si lit sekelewet kami pe, gejapkenna maka kami banci jadi temanna i bas ndalani kegeluhen enda. Endesken kami, Tuhan, pertoton kami enda man baNdu, erpengendes kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak si tek, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana man banta genduari ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat erpalasken Kuan-kuanen 8 ayat 21 nina, "Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala. Rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga." Iher kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 420 siendeken kari secukupna. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, meriah ukur kami, Tuhan, erkiteken kesempaten si iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Erkiteken ipengasupNdu denga kami, iatangkenNdu kami ngikuti kebaktin pekan penatalayanen kami, berngi si peempatken enda. Tuhan, i bas meriah ukur kami ngejapken pasu-pasu Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, pasu-pasu Kam, Tuhan. Gelah persembahen enda ipepulung kami alu dem keriahen ukur, jenari Bapa, Kam ka si tole masu-masu, gelah kerina si lit denga tading i bas kami e pe, ngasup ka kami makekenca alu mehuli dingen bagi si ngena ateNdu. Gelah alu bage, Bapa, kegeluhen kami pe jadi persembahen si nggeluh dingen si badia i adep-adepenNdu. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kami anak-anak Tuhan. I ja, Bapa, tuhu-tuhu melala kal genduari bencana-bencana si harus ibegiken kami inanami senina turang kami. Ertoto kami nandangi kerina korban si gempa si terjadi i Sulawesi, bage pe Kalimantan. Pasu-pasuNdu, Tuhan, senina turang kami enda. Gelah ia pe banci tetap megegeh, megenggeng ia ngalami kiniseran si seh paksana nandangi ia. Tuhan, si keluargana jadi korban i bas bencana enda, Kam Tuhan mpegegehi, Kam Tuhan si ngapuli keluarga si itadingkenna. Bage pe Bapa, pasu-pasuNdu pemerintahen kami, gelah ngasup ia kerina ngaturken, gelahna bantuan-bantuan banci seh secepatna nandangi kerina senina turang kami enda. Bage pe Bapa, ertoto kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah pandemi corona enda. Tuhan, ajari kami, gelah kami pe tetap ngasup ngikuti anjuren pemerintah, ngikuti protokol kesehatan. Jenari Bapa, Kam si masu-masu kesehatan kami. Ajari kami gelahna banci pe kami, i bas ketaatan kami ngikuti protokol kesehatan enda, banci ndauh pe kami i bas virus enda nari. Jenari senina turang kami si mungkin genduari bergumul erkiteken enggo terjangkit virus enda, Tuhan Kam si masu-masu kesehatenna. Berekenndu ka pe keriahen ukur nandangi pusuhna sekalak-sekalak, gelah arah pasu-pasu Tuhan si tangkas man bana e pe, banci ia ndatken kemalemen, banci ndatken kesehaten si mbaru si rehna bas Tuhan nari. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kami perpulungenndu. Ajari kami Tuhan, gelah i bas ndalani kegeluhen kami enda tetap kami erkemalangen man bandu. Pepakuhi Tuhan pengarapen rikutken kiniteken kami, gelah i bas situasi si uga gia jadi bas kegeluhen kami, tetap kami erpengarapen man bandu, tetap ermeriah ukur kami erkiteken tan Tuhan si nugu-nugu. Tek kami Tuhan, i bas kami erpengendes kempak Kam, si mehulina ibereken Tuhan jadi sikerajangen kami kerinana. Endesken kami, Tuhan, pertoton kami enda rikutken persembahen kami, bage pe kerina perbeben rikutken sura-sura kami ku bas tanNdu, i bas gelar Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Bengket kita ku bas perpadanen. Turang ras senina, tangkas man banta maka kerina paksa-paksa e reh i bas Tuhan nari. IberekenNa man banta lako nerusi kegeluhen i doni enda, janah sura-surana gelah kita setia man baNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap erpegurun man bandu, kuergaken wari-wariku alu malang man bandu. Tep-tep kesempaten e meherga, sebab banci saja labo reh e dua kali. Kupakeken tep-tep kesempaten ngelakoken dahin si mehuli, si ncidahken kemulian Tuhan man kerina si nusurku ras kelewatku. Guna mpeteguhi perpadanenta rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, siendeken kari bait si pemena ras si peempatken. Mari kita ertoto bagi pertoton si iajarken Tuhan man banta, ninta radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu, setia dingen malang man baNa, sebab Ia ngaturken si mehulina. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.